Jadi nanti ketika sirine sudah menyala, kita akan berpindah kelas hingga menit terakhir. Tiga menit untuk segera line up di spot Raka 155 cc track standar pemula. Kira-kira 2 menit lagi kita akan mohon dipersiapkan. Ya, mohon kerjasamanya apabila sirine sudah berbunyi langsung kirim hasil. Kita langsung turunkan, oke?
tiga pipa juga di dalam dia. Menit.